Assalamu alaikum. Toi añár nam Cómsul Alom, fuar nam Anwar Faisal. Toi añí asóror baade fuawá, asóror uore táti roti fuawá tuai no fai. Toi fuawá tuai no fai de kiyólla hoilé mani fuain, mani sairgúa fuain neillé gura gura fuain. Toi nací muri. Toi nací muri ere bilor mazé gas asé. Toi dala maijjé buli hoiyaré gerami báiye lorai loiziyaré baade Rohingya giya Siyalla bazar hoóde bazar bútore loiziyaré baade fuawá argúa gerami manúic uggúa dóri diyé. Toi dóri diyaré baade fuawáre mara gerami báiye zaiyaré ki goijjé? Toi Kutufalong Camp 7-or baade Tibittawar Fudinnagottú faáror manúic íba. Toi manúiccár nam añáttu fora giyé goi de Nurul Amin. Nurul Amin. Toi head mazir nam Moidul Mazi. Toi loiziyaré ain, Cóncu Mazir manúic. Cóncu Mazir bollok. Cóncu Mazir bollokot. Toi ela manúic dóri aniyaré, Siyalla bazar yíantu manúic dóri aniyaré, kúb mara dóra goijjé, mara dóra gorí baade fin maraiyaré fuawá baindé. Baindiyaré fuawá 9 bosór, se duro, 9 bosór óibo de fuawá. Toi baindiyaré liyaissé, liyaiyaré baade gura gara fuain doóñr maincé dekké. Toi híin añáre mani ki, bazarottú, Kutufalong bazar híkkattú aiyé de héçe, añáre rastar mazé raga gura fuawá cúru. Toi hoi añí duñr duñr aiyaré baade saiyí de, fuawá eçé fin maraiyaré gasór gujja maré di théli théli am hábai, am hábai, no háile gal táikbo somai mariyaré mani ki, sabol mariyaré gal fári félaiye. Agagura mani ki fári lal ói giyé goi. Te ehón dui din, ek din baade, ek din baade fuawá faiyí. Te faiyaré ehón mani, te mara, mailiyaré baade añár bou loiyaré fua saté giyé, saté giyé geramir héçe fua saté giyé, geramir ki fua loi giyé. Gasóttu bañdiyaré baade baijjé loi giyé goi. Saté giyé baade ela añára din zonoré ki goijjé, taráttu mani maiyafua íba loi, geramir beçi híba loi, geramir zer fua asé tinnúa híin loi, laçi cúçi añáráre maitte giyé, maitte giyé baade añára giyé goi. Zaiyé baade somóri mare. Toi añára zaiyaré manúic uggúa loi, fua uggúa loi añí hotá hoir. Toi 40-50 zon asé manúic, fisóttu zaiyaré añára badur kolarot dóri, mara dóra kúb goijjé. Toi añáre maincé murubbi ókkole tuna marisé engoi, añáre maitte no de. Toi lati adde gúca maijjé, mariyaré baade gonji duwá fári félaiye. Gairor mazé duwá cárt accíl, cárt duwá fári félaiye. Toi fáriyaré baade añí yíantu de aiccí, añí gonji adde ba cárt asé na? Gonji adde cárt. Toi añáre mara dóra goijjé, añí mani ki yían ekkána gorí añí bisar sair. Tolla añáttu hono eçé honikka nai. Toi ekala manúic, toi hí hísabe añí mani bisar sair. Tolla gura fuaré maijjé, añáre maijjé, mara dóra goijjé. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya báiyaindóre hoóidde, onorá báiyain zeduggún asé, eduggúnoré onorár añár fokkóttu salam. Cúñço boro, cúñço asé de, onorár asé rahámot. Toi onorá ekkán añí ki báfe zasé hotá hoóidde yían onorá ekkán gom gorí zasé nozor diyaré zasé han buri ekká fúnile behétor óibo. Ki buli hoilé fuawá zasé angal loiyaré zasé mone goró boóut duré asé. Boóut duré hoilé homoto 100-200 át loiyaré zasé, mani ki hé dur duré bec kom óibo. Toi geramma manúic zasé, geramottú góttu neille neiliyaré zasé, fuawáre zasé loraiyé. Lorai baade Céilla bazarot golai diyé. Golai di baade zasé dór dór hénguiye geramma, eggúa geramma manúic eggúaye. Ar du 70 bulu, 70 bulu, 70 hoó de íba zasé manúic fuawáre dóri di, fuawáre dóri dilo. Dóri di mogor iti dur dur zaiyaré fuawáre duwá eggúa to sabor dhoóñr dhoóñr maijjé, bicí dhoóñr dhoóñr sabor maijjé. Sabor maronor fore fuawáre dóri liyanér. Liyanér tarfore añí Birisorottú fusár goijjí, tíya tíya buli hoiyar fusár goijjí, fusár goijjé re, kene óide fusár goijjé re, tarfore de fuaí íba ki hoiyé hoó de no hoó de wada goré eri de hoilé ende hoiyaré zasé. Liyai baade tarfore angattola ainné, angattola aní angasor mazé fin marai baindé. Rosí ikká dáloi. Bañdí baade angasóttu am faijjé. Faronor fore tarfore zasé manúic óiye, fuawáre zasé théli théli Sudanir fua há, dór Sudanir fua há, há bóli hoó, théli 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 hé duror mazé no galot loi no failé suar mare. Te endilla dekílam. Tarfore lasóttu ki óiye héen hoilé tará deci geramor manúic uggúa Buáinga, Buáinga manúic, híba zaiyaré sual goijjé, híbaré zozzobaiyé. Zozzobanor fore zasé añí ki goijjí, guccá bordac gorí no fari añí zaiyaré zar mazé bidibi goijjí. Bidibi gorí baade tarfore zehón añí bidibi gorí di dekké, fuawá kuli toratori loiyaré zasé giyé goi. Toi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí zeddúr dekí hían onorár fokkóre zasé zanai di, onorá bisar gán goríba buli zasé añí acá gorí eddúra. Añárar fokkóttu zasé maáni icáragan dilam de, ki hén hoilé gobágan. Eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí uggúa maincé deikkí de, Loraili zaiyaró Gattalattú, Céilla Bazar hoó de yíanottú, gerami moóccúa dóri diyé. Gattalattú no, duré loi zaiyaró, Céilla Bazarottú dóri diyé. Dóri diyaré yíanottú dóri aníyaró, Gattala aní, untú loi zadde yían mui deikkóm, Gattala yían niyé de, héddur deikkóm mui. Gattala loi zaiyaró baindé de yían, mui kinara no zom, e durottú tái deikkóm de. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. তো বাংলাদেশের সরকারকে অনেক অনেক ধন্যবাদ, আর বাংলাদেশের পাবলিককে, সরকারকে, আজ বাংলাদেশের পাবলিক সরকার যদি রোহিঙ্গাকে সাহায্য না দিত, রোহিঙ্গাদের মরা লাশ হতে না দিত, তার জন্য ধন্যবাদ বাংলাদেশের সরকারকে। Bangladecót foran basaibálla aigiyé de Rohingya baf ókkol, ma ókkole éilla goromor modde aziya kemore din hal guzaris gorer. Kiyólla aziya din hal guzaris gorer? Ar Rohingya ma ókkole, baf ókkole ki ferecani zahir gorer de, arek ki zahir tarar mukóttu loi. Assalamu alaikum sasa. Walaikum salam. Onor nam ki nam ze? Añár nam Zohir Ahmad. Mane Zohir Ahmad ji. Onora ere ehón ere goromor modde boiyóre one ki bafo de? Añára Bormattú aiccí, foran basaibálla buli aiccí. Ere zeto mari féler Borma sorkare, militari ókkole. Toi foran basaibálla buli ere aiccí de ere, te bafi diyé, terfalor gorome asé, terfalor tole roiyí. Hálor modde, borsátor din. Ji, ki hoiyó de hala? Na, ede bare borsátor din, boiyar batas óibo. Ya, ehón to gorom lage. Mun sano ta ede borsátor din, boiyar batas óibo, hainda baibo, gór duar urani boi. Tóile añárar hál, añárar ki hál óibo, ki gol, ki hál ki gozaribo? Añára honnot zale cánti faiyum de. Ji. Añára ehón bisar di, bisar di. Añára betara gán Allah no gorer, Allah añára hoikka goittám, hoikka no goittám. Bafir di ro bafir. Hotel bar basat. Ikká de bafir modde eri. Accá, toi onor fuain hore? Fuain mari félaiye. Hone mari félaiye? Moge mari félaiye de re. Ottu fusa guri mari mara. Assalamu alaikum. Walaikum assalam. Ji, walaikum assalam. One hon fañila zodde hore? Lama zodde. Ji, lama zodde. Lama inde hodur dure zor? Dure zor, lama. Accá, toi onor gór hore? Añár Murar Ukule. Murar Ukule. Accá, toi eilla goromot táke mone fañila Murar lama zor. Toi onora to e Kutufalong Camp 7 or more. Toi onora to hon ere samuttu borsátor mousum onora zaiba hore? Allah zane, añára no zani. Allah zane, onora no zano. Accá, toi onorar gór ki telfalor gór ki hoilla gór? Telfalor gór. Telfalor gór. Accá, ji, cúkuriya. Toi zete faro ore ji Bangladecor Kutufalong Camp 7 or moto no, hár uggwá Rohingya ma ókkole, boin ókkole, bole sáte samuttu ede zor batasor mousum, zor batasor mousum modde ze añára faro ore, añára gór ókkol bainni hainda bainni ore, añára gór ókkol luksan ore, añára moriyo zai fari. Zete añára gór ókkol zin bainni hegin, eilla faror nise, ze faror nise, kintu hainda ókkol bainni ore, añára moriyo zai fari, Allah duniyar international community to ICC to toratori Bormar action lage beci zor buli ore, kemottu Rohingya ókkol hoibolla sar, aro kemottu Rohingya ókkol hoibolla sar de, zete ehón endilla gorom modde, telfalor gorom modde, añárattu zete samne aiye borsátor mousum modde córo córo añárar gór, aro telfalor bútore samne aiye tufan zor, añárattu lager beci dor. Aro héndilla Bangladecot asé de hár uggwá Rohingya musolman ókkole hoibolla sar, ere so onora, ere million million Rohingya ókkol, ere 1 million Rohingya ókkol Bangladecor kemor modde, hár kemor modde Rohingya ókkolor endilla halot. Toi yián Allah duniyar ICC ar ICJ ttu toratori Bormare action loi ere Rohingya koumore safe zone diye, ta uore tara fire dongan beci zorurot buli ere kemor modde foran basaibálla aigiyé de Rohingya ma ókkole, boin ókkole, baf ma ókkole endilla hoibolla sar. Aro Rohingya koumor ziba activist, Rohingya koumor ziba leader Doctor Wakaruddin ho, híbare Bangladecor kemor modde Rohingya ókkole ki sai tara halot ókkol saibálla buli ere kemottu Rohingya ókkole hor. Aziya duniyar dhoóñr dhoóñr raza ókkol, dhoóñr dhoóñr bodda bodda manúic ókkol aziya añára saibálla aibáre. Añára ziba Rohingya koumor leader, añárattu íbare ki saibálla azu lage, lekin híba kisra aiyóre añára halot ókkol no sar. Toi yián Allah kemottu añára híbare kisra dakir, zete añára halot ki saibálla buli ere Bangladecot kemottu Rohingya ókkol hoibolla sar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. রহমতুল্লাহি ওয়া বারাকাতুহু। বাংলাদেশের সরকারকে রোহিঙ্গাকে মানবিক সাহায্য সহযোগিতা দেওয়ার জন্য অনেক ধন্যবাদ। আর যদি বাংলাদেশের সরকার রোহিঙ্গাকে মানবিক সাহায্য না দিতেন, রোহিঙ্গাদের মরা লাশ হতে নাপ ন দিতে, foran basaibálla aigiyé de ze Rohingya musolman ókkol nizor decor hókumotor jinis asé, ze Rohingya musolman ókkolottu añára ze kessú sual ókkol goijjum, aziya Arkan Times Rohingya Daily News channel e ze goromor modde tara duk mehnot gore uggwá 80 bosór uggwá bura manúic. Assalamu alaikum, sasa. Walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onor nam ki nam? Muhammad Alam. Onor Muhammad ki nam? Muhammad Alam. One Borma hon forar? Borma wari gonda mere naji. Ji, onor eilla goromot toklif gore onor fuain hore? Añí Bormattu aibar agottu military mari félaiye de, duwa morto asé, duwa mari félaiye de. Accá, mari félaiye. To ere de hodun de fana tun le, kabai na bajar kam hoito. Accá, onor nahani on. Ji. Toi onor zete, onor zone inor do ham na hore duk gori mehnot gori zaibar falor. Ji, accá. Toi onor zete ehón decót zaibálla buli ore onottú mone hone gorom ki goriba? Añárattú mone ken, hoilé añára ken gori zaiyum de, Bormar maze aijjó, Bormar loi de, rekain loi de, Bormar loi de, hukumot loi maramari diye na, añára decót así de, unor de furai felar. Añára e decór maze ken gori zaiyum? Ji accá, te onora ze duniyar world community ttu zodi hámaká decót za foribo, ére onora kemp ókkol baner, te héçe zaiba goi onora? Añára zodi suzug subida goijjé de, añára ze zinis or maze añára ze bisar gán di, añára bisar gán ze ICC maze, court or maze tuli di, añára bisar gán zodi hódde óite gele, tóile añára zodi fura Rohingya zodi añára hé decót zodi mani lodde óite gele, añára decót zaiyum de. Accá, ji, oke. Jar kotá usa goittó sai onora to. Toi onora ére zete duniyar, Bangladecor kemon samotá ede zor batasor mousom eilla gorom ehón, zar onora faror gor korba, in bángi zaile onora zaiba hore? Añára gor zodi bángi gele, añára ki goijjum, tarfore to añára hono mote zindila goribar, indila goitte ken deri, añára zaibar zaga honikka no dekir añára. Añára zodi Borma sorkar zodi, añára zodi ziyan sai, ziyan zodi dile, añára zai faittam bari, zodi noile añára Bangladecor kemor modde ze foran basawala aigiyé de Rohingya mozolum ókkole kiyó na, beggín fura zai de Rohingya uggwá 80 bosór uggwá bura manúc nizor fuare mari félaiye, Bormar military ókkole dua dua fua foijjonto. Ar babottú ehón hamela kessú nai, Allah buli re, Bangladecor kemor modde ziyan falibálla buli re, gorom modde toklif or. Ar ítara decót zaibar mutallek hotá buza goijjé. Tara hoibálla saá de ziyan añáttu Pathan só meme ane gondo Rohingya terrorist añáttu hári loi félaiye, añára furai diya foribo. Accá, te Bormar modde Mog bagi ókkol loi, ere military ókkol loi, tara fitna lagai, ere añára Rohingya asé de inore, añára farattú bair gori de felar, ar hono uggwá military foijjonto na, hono uggwá rekan foijjonto na, cúdu añára Rohingya óttu basi asé de mori zargoi, Borma Arkan State de, iyanor modde zeto Fumali, Busidongor ate ate tin tin fara hoó de, iyanor modde toklif or, 1200 foijjonto Rohingya ókkol refugee boni asé, ar ítara hoibálla saá de, ítara aijjó foijjonto hono uggwá toitta hono uggwá tonzim zaire modot goijjé de nai. Añára Rohingya koum ókkolore zedún Bormar modde Rekain sá ókkol asé, Rekain ókkol asé, ítara har uggwá tonzim zaire modot goijjé. Añára Rohingyare hono uggwá toitta modot goijjé de nai. Yala duniyar international community ttu, tara to emergency, ítara foran basaibar modot gorí ore, zon beci zorurot buli ore, Bangladecor modde foran basaibar age to Rohingya ókkol hoibálla saá, tara hoibálla saá de, samottu aiyé zor mousom, zor mousom modde añára faror gor korba, ingi hainda bani añára luksan fori zai fari. Te añára toratori toitta añára gor gun bani diyore international community ttu, zete Bormar modde dua, zete Bormar modde dua writer reporter ore dóri raikké. Aijjó foijjonto duniyar international community ttu tarare rihai gori dibo, lekin international community r hotá Bormaye no funer. E Rohingya koum hotá añára insaf kibábe gori dibo, dua writer ore dóri dibo, Bormaye eri no der. Bormaye honikka hotá no funer, yala Bormare safe zone diba, Borma IDP camp o safe zone diba, Borma fura Arkan State ttu, tara Arkan State Bormar ze military general ókkol asé, Bormar bútore goli ore, safe zone Borma ICC court tuli ore, ICJ dinan court tuli ore, action loi ore, Rohingya koum ore, IDP camp ot asé, IDP camp ot eri di ore, Rohingya terrorist tara fira dibo lagbo, tara bole sare ke ke fast bar refugee boni giyé, Borma military ókkol misa hotá mara foribo na sar, Bangladecor camp ot asé to Rohingya mozolum ókkol hoibálla sar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.